Merhaba, bu video ses kaydında sizlere kaderinizi mi yoksa bir başkasının kaderini mi yaşadığınızla ilgili bilgiler aktaracağım. Geçmiş zihnimizdedir, genlerimizdedir ve bedenimize işlemiştir. Geçmiş asla ölmüş değildir, geçmiş bile değildir. Mark Bulan'ın bu sözü bizlere aslında çok şey anlatmaktadır. Evrenimiz mükemmel uyumlu fiziksel yasalara sahiptir. Bunlar manyetizma yasası, yerçekimi yasası ve bunun gibi olduğu kadar spiritüel yasalarla da örülmüştür. Titreşim yasası, şefkat yasası gibi. Bizler geçmişte yaşamış olan tüm atalarımıza, hatta tüm insanlığa görülmez eterik bağlarla bağlıyız. Hatta zaman zaman hayatta olan anne babamızın kaderini bile üstlenmiş olabiliriz. Örneğin annemiz çok mutsuz bir yaşam sürdüyse eğer, biz de içsel olarak mutlu olursak annemize ihanet etmiş olabileceğimiz bilinç dışı kaydına sahip olabiliriz. Veya babamız hep yoklukla mücadele ettiyse, bizler de çok para kazanırsak babamızdan üstün olup onu ezeceğimiz şeklinde bir bilinçaltı kaydımız mevcut olabilir. Bu sebeple de hayatımızı onlarınki gibi yaşamaya kendimizi mahkum etmiş olabiliriz. Hatta bu bilinçaltı kayıtlar atalarımıza kadar uzanabilmektedir. Tarihler boyunca birçok zorlukla mücadele etmiş, acı, açlık ve kederin içerisinde yaşamış olabilirler. Onlardan sadece bedensel özelliklerini değil, aynı zamanda kaderlerini de almış olabiliriz. Farkında olalım veya olmayalım, bizlerden yüzlerce nesil önce yaşamış atalarımızın miraslarını tekamül yolculuğumuzda bize hizmet etmek üzere üstlenmiş olabiliriz. Örneğin, eğer atalarımızın bir göç hikayesi varsa veya geldikleri topraklarda barınmakta zorluk çekiyor, bütün mal varlıklarını kaybetmişlerse, bizler de hayatımızı ve kaderimizi o şekilde yönlendirebiliriz. Yani bilinçaltımızda hayatta kalmak için görünmez olmalıyım, saklanmalıyım, ben sürekli haksızlığa ve ihanete uğrarım, kim olduğumu gizlersem hayatta kalabilirim gibi inançlar yerleştirmiş olabiliriz bilinçaltımıza. Ve bu inançlarımız bizim yaşam programlarımız olabilir. Bu programlarla birlikte hayatımızda yol ayrımlarına geldiğimizde pek çok olay, durum ve duygu ile kendimizi tetikleyebilir ve kendi kendimizin karşısına dikilebiliriz. Mesela evliliğimizde, işimizde, hayatımızda köklenme sorunu yaşayabiliriz. Çünkü atalarımız barınamamıştır, herhangi bir yerde köklenememişlerdir. Kendi işini kurmak isteyip de kuramayan, içinde birçok korkular barındıran insanların da genelde yaşadıkları sebep atalarından devraldıkları bu zihniyettir. Maddi zorluklar yaşamalısınız çünkü görünmez olmalısınız. Sessiz, sakin, hiç kimseye görünmeden yaşamak zorundasınızdır. Bilinçaltınızdaki program bu şekildedir. İş yerinizde bir türlü terfi alamıyor olabilirsiniz. Bu da sizin atalarınızdan devraldığınız haksızlığa uğrama veya haksızlık yapılma programından kaynaklanabilir. Bir türlü anlam veremediğiniz en yakınlarınızın ihanetine de uğrayabilirsiniz. Çünkü atalarınız da geldikleri topraklarda veya göç ettikleri yerde güvendikleri insanlar tarafından ihanete uğramışlardır. Ve şimdi siz de bu programdan dolayı hayatınıza bu tarz insanları çekiyor olabilirsiniz. Bu anlattıklarım birçoğunuza tanıdık gelebilir. Biraz daha ileriye gidecek olursak, annenizin, babanızın, halalarınızın, amcalarınızın, teyzelerinizin, geçmişteki tüm atalarınızın rollerini kendi üzerinize almış olabilirsiniz. Mark Bulan kitabında şöyle demektedir. Bert Hellinger aile sisteminde biri reddedildiğinde veya dışlandığında
o kişinin sistemin daha sonraki bir üyesi tarafından temsil edildiği gözlemlenmiştir. Örneğin, eğer dedeniz içki içme, kumar ve çapkınlık alışkanlıkları sebebiyle aileden reddedildiyse, bu veya daha çok davranışın sonraki nesillerden biri tarafından yinelenmesi mümkündür. Atalarımızın kaderlerinden özgürleşmenin en güzel yollarından biri bilinçaltınızı temizlemektir. Bilinçaltınızı temizlediğiniz sürece kendinizi en iyi versiyonunuza ulaştırmış olacaksınız. Hatta sizden sonra gelecek olan nesilleri de şifalandırmış olacaksınız. Hem bilinçaltını şifalandırıp hem de atalarınızı onurlandırmanız gerekmektedir. Atalarınızın kaderlerinden ve onların günahlarından kurtulmak için daha önceki videolarımda bahsetmiştim, ancak bu videoda da tekrar etmek istiyorum. Onların varlıklarını onurlandırmak, onları hatırlamak ve onların veballeri karşılığında iyilik yapmak sizi şifalandıracaktır. Onların adına yapacağınız bir hayır, onların adına yapacağınız herhangi bir davranış ve atalardan kaynaklı veballerden arınmak niyetiyle yapılan her davranış sizi özgürleştirecektir. Birçok videomda sokak hayvanlarına yardım etmenizi söylemekteyim. Bunu hem kendiniz hem de atalarınızın veballerinden özgürleşmek için yapabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi niyet her şeydir. Yani yapacağınız davranışta niyetinizi ona göre belirlemelisiniz. Eğer kendi adınıza bir hayır yapıyorsanız, kendi adınıza, atalarınızın bir takım veballerinden arınmak için hayır yapıyorsanız, atalarım niyetiyle şeklinde yaptığınız hayrın karşılığını göreceksiniz. Anne babanızdan edinmiş olduğunuz davranışlar sebebiyle bilinçaltınızda bir program geliştiyse eğer, bunu fark etmenin çok kolay bir yolu vardır. Oturup annenizin çocukluğunuzda hayalinizde kalan duygusal durumunu canlandırın. Hatta mümkünse bunu yazın. Anneniz nasıl bir davranışa sahipti? Mutlu bir kadın mıydı? Özgür müydü? Ne tarz sıkıntıları vardı? Bunları tek tek not alınız. Şimdi dönüp kendinizi inceleyiniz. Sizde de aynı davranışlar söz konusu mu? Eğer aynı şeyler söz konusuysa, yani siz de annenizin yaptığı şeyleri yapıyor, aynı seçimleri yapıyor, onun gibi mutsuzsanız, belki de annenizin kaderini devralmış olabilirsiniz. Bunun sebebi başta da söylediğim gibi, ben mutlu olursam anneme ihanet etmiş olurum. Aynı şeyi babanız için de yapabilirsiniz. Babanız hep yoklukla mücadele edip, eve 2 ekmek getirebilmek için çok çalışıp, hiçbir zaman çok büyük bolluk ve berekete sahip olamamış ise, şimdi siz de farkında olmadan size gelen çok iyi fırsatları sırf babanıza ihanet etmiş olacağınıza dair bilinçaltı programınızdan dolayı reddediyor olabilirsiniz. Babanızla ilgili çocukluğunuzda hatırladığınız mutsuzluk, mutluluk, düşünce kalıpları, hisler tamamını bir deftere veya bir kağıda not aldığınızda kendinizde var olan özellikleri eğer keşfedebilirseniz babanızın kaderinden de kendinizi özgürleştirmiş olacaksınız. Birçok insan bu yöntemle aslında anne baba ve atalarının kaderini ve onların düşünce yapısını farkında olmadan bilinçaltına kodladığını fark etmektedir. Siz de eğer bunu fark edip bu farkındalığa ulaşırsanız hayatınızı kökten değiştirme şansına sahip olabilirsiniz. Çünkü bunu bir kez fark ettiğinizde bilinçaltınızdaki bu farkındalıksız programı kırmış ve yepyeni bir program oluşturmuş olacaksınız. Sizlerin görüşleri benim için çok büyük önem arz etmektedir. Bu sebeple bilgi edinmek istediğiniz herhangi bir konu varsa lütfen yorum kısmında bunu yazınız. Sizlere bu konuyla ilgili video hazırlamaya gayret edeceğim. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı
ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bu soğuk kış günlerinde hayatta kalabilmeleri için sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su vermeniz halinde bu evrenden sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.